Waktu terasa sangat singkat. Tak terasa, kita sudah mulai menua. Padahal, aku masih ingin berlama-lama mengukir kenangan di setiap detiknya. Rasanya baru kemarin kita berkenalan. Aku dan kamu tampak malu-malu dengan seragam putih abu. Memberanikan diri masing-masing untuk mengenal lebih jauh. Saling memandang dengan tatapan yang teramat dalam. Menelusuri kedalaman hati masing-masing. Hingga akhirnya kita menemukan sebuah rasa yang dinamakan cinta. Aku percayakan hatiku untuk kau miliki, dan kau mempercayakan hatimu untuk kumiliki. Hingga akhirnya Tuhan mempercayakanmu untuk kumiliki seutuhnya. Dalam sebuah ikatan yang amat teramat suci. Bahagia dan sedihmu sepenuhnya telah menjadi bagian dari hidupku. Kini kau dan aku telah menjadi kita. Waktu terasa sangat singkat, padahal aku masih ingin berlama-lama, menikmati senja bersama, melukis harapan-harapan indah di atas bias jingganya. Waktu terasa sangat singkat, padahal aku masih ingin berlama-lama, menikmati malam bersama, mengukir nama kita berdua pada bintang yang paling terang. Aku tak dapat menghitung berapa detik kebersamaan yang telah kita lewati. Seperti halnya perasaan ini yang tak dapat terhitung. Namun yang ku tahu, di setiap detiknya adalah tentangmu. Jika hujan adalah kenangan, maka di setiap tetesnya adalah cerita tentangmu. Dan jika pelangi adalah keindahan, maka di setiap warna-warninya adalah lukisan tentangmu. Walaupun kita sudah mulai menua, tapi izinkan aku jatuh cinta setiap hari kepadamu. Dan terima kasih telah bersedia untuk menua bersama-sama. Untukmu yang saat ini menjadi bagian dari hati, menjadi diksi di setiap bait puisi. Tahukah kau, aku meletakkan namamu di bagian hati terdalam, menghapus semua nama yang pernah singgah di sana. Bahkan tak kusisakan seinci pun ruang untuk nama yang lain, menjadikanmu satu-satunya pemilik hati ini. Tahukah kau, sejauh apapun aku memandang, atau sejauh apapun kamu pergi, aku masih bisa melihatmu. Iya, kamu telah menjadi bagian dari mataku. Kamu adalah sosok yang selalu terlihat di kala bangun dan tidurku. Tahukah kau, suaramu telah kuanggap sebagai nyanyian paling merdu di semesta, membuana lepas di angkasa. Suaramu selalu menyanyikan lagu tentang rindu. Kadang-kadang aku merasa sesak menahannya. Rindu, aku selalu merindukanmu. Kuharap setiap detik kebersamaan selalu menjadi cerita menyenangkan untuk dikenang. Kau selalu menjadi tokoh utama dalam setiap cerita. Aku selalu berharap semua cerita akan berakhir indah di akhir episode. Dulu hatiku pernah patah berulang-ulang kali karena cinta yang salah. Tolong, jangan membuatnya patah lagi. Aku percayakan
hati ini untuk kau miliki. Untukmu, wanita yang sedang ada di pelukan, wanita yang tak pernah lepas dari pandangan. Terima kasih, sejauh ini telah bertahan dalam setiap keadaan, selalu menjadi pundak untuk bersandar, menjadi sepasang sayap untuk terbang. Kau adalah alasan atas bahagiaku. Terima kasih telah merawat hati ini dengan sangat baik, dari hati yang telah kau miliki seutuhnya. Sempat kutuliskan pada sebuah perahu kertas yang melaju dengan sadu, tentang perasaan yang teramat dalam yang kutuliskan dengan penuh sukacita. Perahu kertasku terus melaju tanpa ragu, membawa sepucuk surat cinta padamu. Tanpa sedikit pun keraguan, melesat maju penuh keceriaan. Aku tersenyum-senyum sendiri ketika menuliskan bait demi bait surat cinta ini. Betapa ajaibnya hidup ini, mempertemukan aku denganmu. Seseorang yang membuatku tegap berdiri ketika hidup ini mulai tak ramah. Seseorang yang membuatku selalu tersenyum ketika dunia ini mulai tak baik. Menghiasinya dengan jutaan bintang-bintang kebahagiaan. Kau menghangatkan duniaku yang telah lama diselimuti kedinginan, dengan sinar mentari yang menghangatkan di setiap sudut kedalaman hati. Pada sebuah perahu kertas yang terus melaju, telah aku tuliskan perasaan yang tak dapat kuungkapkan lewat kata-kata. Walaupun sedikit gila, tapi itulah adanya. Aku mencintaimu sedalam-dalamnya. Aku selalu merindukanmu serindu-rindunya. Pada sebuah perahu kertas yang terus melaju, telah aku tuliskan kata-kata indah tentangmu yang mengalahkan keindahan senja. Telah aku tuliskan kata-kata indah yang mengalahkan keindahan pelangi. Tentangmu adalah keajaiban Tuhan yang tak dapat aku lukiskan. Pada sebuah perahu kertas yang terus melaju, telah aku ungkapkan rasa terima kasih yang sebesar-besarnya. Terima kasih telah bersedia menemaniku berlayar. Aku bahagia bersamamu. Di sini masih kusimpan setangkup rindu untukmu. Dari sudut hati, di mana keresahan membias sendu. Kerinduanku kali ini, mungkin Dilan pun takkan mampu menanggungnya. Iya, rindu ini terlalu berat. Tanpamu di sini, aku bagaikan bocah malang yang kehilangan pundak untuk bersandar, kehilangan sayap untuk terbang. Kamu adalah alasan atas senyumku. Kamu adalah alasan atas bahagiaku. Dan kamu adalah alasan untuk rindu ini. Kamu adalah orang pertama yang kubiarkan bebas berpetualang di hatiku, menyusuri kedalamannya. Kamu adalah orang pertama yang kubiarkan lalu lalang di kepala, tanpa ingin kucegah, membiarkanmu bermain dalam hayalku. Dan kamu adalah rindu yang kubiarkan bersemayam di kedalaman hati, tanpa menyisakan ruang rindu untuk yang lain. Kamu terlalu dalam. Kuharap aku tak salah menempatkan seseorang di hati
tanpa menyisakan sedikit pun ruang untuk kecewa. Perihal rindu, sebenarnya berulang kali aku mencoba menepisnya. Tapi pada akhirnya, aku selalu kalah dan mengikhlaskannya menghujaniku bertubi-tubi. Bukan hanya kali ini, tapi sudah berkali-kali aku dipecundangi rindu. Dalam diamku, ada rindu yang tak terungkap. Aku hanya menginginkan sedikit waktu berdua denganmu. Jika aku egois, maafkan aku, karena aku terlalu merindukanmu. Kini lengkaplah sudah sepi ini mengurung kesendirianku. Terkulai lemah di kunyah nelangsa yang berapi-api. Aku menyusuri jalanan kosong yang bersimbah angan tanpa tujuan. Dalam derap gerimis yang pongah kian menghujam, aku masih terbuai oleh wajahmu yang menyusup bertubi-tubi pada kedalaman hati, membawa sebaris kata bahagia yang menenggelamkan nurani. Di atas pengharapan yang tak berkesudahan, tentang rindu yang kusam, tentang cinta yang terbuang, dan tentang harapan yang hilang. Aku menulis namamu di antara keluh kesah gundah gelisah, air mata, luka dan lara. Masih adakah sedikit senyum darimu di batas penantianku yang kini kian terbata? Jika masih ada ruang di hatimu, untukku sedikit saja, tolong bicaralah pada tanah yang membentang, pada pohon-pohon yang rindang, dan pada angin yang mengusik keangkuhan. Setidaknya, biar ada tanda yang bisa kubaca dan kuraba dalam kegelisahan. Janganlah sepi yang hadir, janganlah semu yang membeku, karena aku selalu berjalan menujumu. Teruntuk ibu, keindahan di atas segala keindahan yang telah Tuhan ciptakan. Seiring berjalannya waktu, bersama senja yang selalu memberi ketenangan seperti halnya kasih sayangmu, aku baru mengerti semua tentang letihmu adalah sebuah ketulusan yang hakiki. Dan aku pun baru mengerti bahwa sesungguhnya engkau tak pernah menginginkan apapun, tak pernah mengharapkan apa-apa, selain hanya ingin melihat anakmu tersenyum bahagia. Itu saja, itu pun sudah cukup. Teruntuk ibu, warna-warni pelangi yang memberi keindahan yang tak bertepi, seluas kasih sayangmu yang tak pernah berujung. Dulu engkau pernah bilang, "Nak, cepatlah besar." Jadilah engkau orang besar yang membesarkan hati ibu. Ibu, andai kau tahu, semua hebatku takkan pernah ada tanpa ikhlas pengorbananmu. Engkaulah sesungguhnya orang hebat itu. Teruntuk ibu, mentari pagi yang menghangatkan setiap sudut semesta, sehangat dekap pelukmu yang diiringi berjuta-juta kasih sayang. Bu, sabdamu adalah doa yang membuana di angkasa, doa yang nyaring terdengar dan menembus langit. Bu, rambutmu kini kian memutih, kulitmu tak lagi kencang seperti dulu. Terlihat jelas keriput di bagian pipi manismu. Penglihatanmu pun mulai berkunang-kunang, dan langkah demi langkah kakimu kini sudah mulai gontai. Namun, perihal semua itu,
tak pernah engkau rasakan sedikit pun. Tentang penglihatanmu yang mulai berkunang-kunang, tentang langkah yang kian gontai, semua itu tak pernah engkau pedulikan. Aku paham, semua itu demi anakmu. Sepanjang waktu, engkau terus berjuang. Engkau tak lagi dapat membedakan mana siang mana malam. Semangatmu mengalahkan gemetar kakimu dan segala rasa lelahmu. Ini semua untuk siapa? Hanya untuk anakmu. Anak yang engkau impikan menjadi seorang yang hebat, yang mampu mencapai setumpuk asa dan impian. Bu, sampai kapanpun, anakmu takkan pernah lupa atas semua jasamu. Tentang doa yang selalu kau panjatkan di sepertiga malam, tentang tiap tetesan keringat yang engkau cucurkan, dan tentang kasih sayang yang takkan pernah terbalas. Bu, engkau sudah terlalu besar berkorban. Hanya surga yang pantas membayar tulusmu. Hanya Tuhan yang pantas menjagamu di dunia dan di akhirat kelak. Berbicara tentangmu adalah tulusnya kasih sayang yang tanpa mengharapkan balasan dan takkan pernah terbalas. Bu, anakmu akan selalu merindumu dalam setiap doa dan hembus napas ini. Terima kasih untuk semua ikhlasmu. Pak, anakmu izin menyerah. Sebentar saja. Dunia ini terlalu jahat. Pundaku masih belum cukup kuat untuk menahan segala guncangannya. Sayap-sayapku masih amat terlalu rapuh untuk terbang tinggi mengitarinya. Dan perahuku masih belum kokoh untuk mengarungi semua arus derasnya. Pak, anakmu izin menyerah. Sebentar saja. Dunia ini terlalu jahat bagi si kecil yang menuju dewasa ini. Beberapa kali aku dipecundanginya. Pak, aku belum setangguh dirimu yang mampu bersekutu dengan dunia ini, yang mampu bersahabat baik dengannya. Dalam beberapa keadaan, aku dibuatnya jatuh berkali-kali. Sampai-sampai aku enggan untuk bangkit kembali. Lagi-lagi aku dipecundanginya. Pak, izin menyerah. Sebentar saja. Kakiku masih terlalu lemah untuk berlari kencang mengejar semua angan. Sekuat apapun aku berlari, aku tetap tertinggal jauh. Dunia seakan memaksaku untuk berhenti berlari. Beberapa kali dia membuatku putus asa. Pak, dunia ini terlalu jahat bagi sekecil yang menuju dewasa ini. Saat ini, aku hanya bisa memejamkan mata, membayangkan wajahmu sebagai penenang jiwa. Dalam keadaan hati yang berantakan, dalam linangan air mata, dalam keadaan jiwa yang setengah hilang, saat di tengah-tengah keputusasaan, aku mendengar satu suara yang tak asing bagiku. Suara yang sangat familiar di telingaku. Dia berkata, "Nah, tak ada nahkoda yang tangguh yang lahir dari laut yang tenang. Lakukanlah bagianmu, semampumu yang kamu bisa. Selanjutnya biarkan Tuhan melakukan bagian yang tak kamu bisa. Nah, terbanglah setinggi mungkin sampai ke angkasa sana. Kalaupun kau terjatuh, setidaknya kau akan terjatuh di antara bintang-bintang. Jangan berhenti, teruslah berlari. Dapatkan apa yang kau ciptakan."
Nah, percayalah, semua akan indah pada waktunya. Iya, itu adalah suara ayahku, motivator terbaik sepanjang hidup. Sosok pahlawan yang aku idolakan sampai sekarang. Pa, terima kasih untuk segala nasihatmu, untuk doa yang terus mengalir untuk si kecil ini. Mudah-mudahan aku bisa menjadi yang terbaik bagimu. Rona sang senja kian menjingga, membias tersenyum di ujung langit, dan rinai hujan yang tersisa, sejukan jiwa membasuh segala asa. Teruntuk angin, terbangkan rasa rinduku lewat senja yang merona. Nyanyikanlah simfoni tentang rindu dalam indahnya suasana. Kuluruhkan rinai rinduku untukmu yang merindu. Wahai malam, hadirkan rindu ini dalam setiap mimpi indahnya. Begitu dalam, di saat aku merindukanmu, hanya keindahan yang tercipta menghiasi jagat rayaku. Sejenak ku pejamkan mata di kedalaman rindu, membayangkan gelak tawamu yang ceria di saat kau menari di bawah hujan, melukiskan indahnya matamu yang berbinar mengalahkan bintang malam. Sungguh, itu sangat menenangkan risauku yang selalu mengingatmu. Saat kau pun merindukanku, cobalah pandang langit itu. Aku menitipkan rindu yang tak pernah jemu pada bulan yang menerangimu, menitipkan dekap hangat pada mentari pagi, menitipkan pesan suara pada angin. Aku mencintaimu sedalam-dalamnya. Kau seperti ombak yang menghapus namamu yang kutulis di pesisir pantai. Sedangkan aku seperti pasir yang selalu rela melukis namamu, meski ribuan kali ombak menghapusnya. Kau seperti angin yang mematahkan ranting harapan setelah namamu kugantungkan di sana. Sedangkan aku seperti daun kering yang tertiup angin, terombang-ambing, tak tahu arah setelah rantingnya kau patahkan. Kau seperti mendung yang menghapus keindahan senja yang kuukir hanya untukmu. Sedangkan aku seperti bias-bias jingga sang senja yang perlahan-lahan memudar, lalu menghilang. Kenapa begitu sulit untuk menyentuh hatimu? Jika aku tak diizinkan untuk menyentuhnya, setidaknya izinkan aku untuk menceritakan tentang hidupku yang sebagiannya adalah tentangmu. Tentang sebagian nafasku yang ada padamu. Detak jantung yang tiap degupnya adalah namamu. Izinkan aku menceritakan malam-malamku yang selalu merindukanmu. Menceritakan tentang pelangi yang sempat kuukir namamu di antara warna-warni eloknya. Aku tak butuh alasan darimu. Maka jangan bicara. Kau hanya perlu mendengarkan dan menatap mataku dengan dalam. Lalu dengarkan apa yang kukatakan. Aku hanya ingin kau tahu bahwa aku mencintaimu sedalam-dalamnya. Dan jika hatimu masih tak bisa kusentuh, aku akan pergi dengan senyuman. Setidaknya
Aku sudah mengatakannya. Mengenalmu adalah episode terindah dalam hidupku. Terima kasih telah hadir meski kau dan aku tak sempat menjadi kita. Aku akan menghilang dari senja yang selalu kau rindukan. Menghilang dari pelangi yang selalu kau tunggu selepas hujan. Aku akan menghilang selamanya. Pagi telah pergi. Untukmu yang jauh di sana dan menjadi satu-satunya makhluk Tuhan yang sedang aku rindukan. Semoga kau selalu dilindungi oleh Tuhan. Tulisan sederhana ini hanya salah satu dari jutaan kata yang menceritakan tentang rindu, jarak, dan kamu. Pena kegelisahan yang perlahan-lahan mengayun di atas dari kertas yang mulai dibasahi air mata kerinduan, menuliskan kata demi kata tentang sebuah penantian. Dadaku sesak menahan jutaan rindu yang membawa namamu tepat di kedalaman hatiku. Dan aku berharap penantian panjangku tak sia-sia. Rindu akan menjadi temu. Untukmu yang jauh di sana, laut hanya memisahkan daratan, bukan jiwa. Jutaan kilometer membentang jauh, itu bukanlah penghalang. Karena jarak bukanlah pengukur sejauh mana perasaan kita. Ingatlah, kita masih berpijak pada planet yang sama. Masih sama-sama berdiri di bawah langit yang kau tatap. Untukmu yang jauh di sana, belakangan ini ada yang berbeda. Padahal senja yang kita tatap masih sama, masih jingga. Tapi sikapmu perlahan-lahan berubah. Aku beberapa kali diabaikan. Mungkin ini perasaanku saja, menjadi hati yang kehilangan di tengah kerinduan. Sebagai makhluk biasa yang takut kehilangan ciptaan Tuhan yang paling terindah. Kadang-kadang aku seolah tak ada dalam kisah ini. Kisah tentang rindu, jarak, dan kamu. Perlahan-lahan, aku kau abaikan. Mungkin aku tak lagi menjadi rindu yang kau agungkan. Tak lagi menjadi tema yang engkau perbincangkan dengan Tuhan. Dan tak lagi menjadi seseorang yang selalu kau tuju di saat rindu mulai menggebu. Untukmu yang jauh di sana, kuharap kau mengerti dan menyadari tentang harapan besar yang kuukir di senja sana, tentangku dan tentangmu, yang kuharap akan menjadi kita. Aku ingin kau menjadi rindu yang terakhir dalam hidupku. Sekali-sekali, pejamkan matamu dan ingatlah bahwa kau pernah berjanji akan kembali sejauh apapun kau pergi. Begitupun sebaliknya. Aku menjaga hatimu dengan sangat baik. Tolong, jangan patahkan hatiku. Percayalah, rindu akan segera menjadi temu. Dan jarak akan menjadi bukti betapa besarnya perasaan kita. Untuk yang terakhir, dengarlah. Merindukanmu seperti hujan yang datang tiba-tiba dan bertahan lama. Dan bahkan setelah hujan reda, rinduku masih terasa.
Aku mencoba masuk lebih dalam pada memori masa kecilku, menelusuri setiap potret kenangan tentang kasih sayang seorang ibu, tentang lembut belainya yang menenangkan seperti senja. Kini anak kecil itu mulai tumbuh, perlahan-lahan menjadi dewasa, dan baru mengerti tentang kasih sayang seorang ibu, tentang kasih sayang yang tak pernah mengharapkan balasan dan takkan pernah terbalas. Tuhan, kuharap Engkau memberiku waktu lebih lama untuk memandangi sosok terindah ciptaan-Mu, memandangi inci demi inci raut wajahnya yang menyejukkan hati, sorot mata yang memancarkan warna-warni pelangi. Tuhan, kuharap Engkau memberiku banyak kesempatan untuk melihatnya tersenyum bahagia, walaupun aku tahu semua kasih sayangnya takkan pernah terbalas. Namun setidaknya, aku ingin memberi yang terbaik di sisa umurnya, memberi hal-hal indah di sisa waktunya. Tuhan, ingin aku menulis puisi terindah untuknya, mengabadikan namanya di antara warna-warni pelangi, melukis wajahnya di antara bias-bias jingga sang senja, menuliskan kisahnya di antara tumpukan-tumpukan awan, kisah tentang manusia hebat, seseorang yang dipanggil ibu. Bu, anakmu kini sudah dewasa. Izinkan aku memapahmu di setiap langkah kakimu yang kini kian gontai. Seperti dulu, di saat engkau mengajariku untuk berjalan. Ibu, anakmu kini sudah dewasa. Izinkan bahuku untuk menjadi sandaranmu, seperti bahumu dulu yang selalu menjadi sandaran terbaik untukku. Ibu, anakmu kini sudah dewasa. Izinkan tanganku untuk mengusap air mata kesedihanmu, seperti dulu di saat engkau menghapus air mata kesedihanku. Kini bahuku sudah cukup kuat untuk menanggung semua beban. Ibu, aku mohon, letakkanlah semua bebanmu di bahuku, biar aku yang menanggungnya. Bahumu kini terlalu rapuh untuk memikul semua beban sendirian. Ibu, di sisa waktumu, aku ingin membahagiakanmu. Sini duduk sebentar. Aku ingin sedikit bercerita tentang hidupku yang mungkin tak orang lain inginkan. Tentang harapan kosong yang kurajut di sudut kegelisahan. Bukannya aku tak punya mimpi setinggi langit. Aku juga punya itu. Sama seperti mereka. Mungkin mimpiku lebih tinggi dari mereka. Namun hanya saja kedua sayapku sudah patah semua. Kedua orang tuaku telah tiada dan memaksaku untuk terbang sendirian, untuk menggapai semua angan. Tanpa sayap, tanpa pundak untuk bersandar, tanpa tangan yang merangkul di saat aku benar-benar terjatuh. Terkadang aku iri pada mereka yang memiliki kedua sayap yang indah, keluarga yang utuh. Mereka bisa sesuka hati terbang tinggi menggapai mimpinya. Sungguh, aku iri pada mereka. Tuhan, jika aku ditakdirkan untuk berpetualang sendirian, tolong, kirimkan aku seseorang yang mengajarkan aku terbang tanpa menjatuhkan orang lain. Seseorang yang meyakinkanku tentang sebuah mimpi yang harus diraih.
Seseorang yang selalu rela pundaknya untuk menjadi sandaran dan menjadi tangan yang selalu mengangkatku di saat aku benar-benar terjatuh. Tuhan, aku ingin menangis. Kali ini saja. Lama juga ya kita berdua tenggelam dalam kilauan senja yang menenangkan, menggenggam erat sebuah impian yang sekuat hati kita upayakan. Berharap semua akan indah pada ujung harapan di batas penantian. Walau tak selalu bahagia, terkadang ada luka dan air mata di setiap ceritanya. Namun setidaknya kita mampu bertahan sejauh ini. Mimpi kita masih sama kok, jadi jangan menyerah ya. Mimpi kita terlalu indah untuk kita lupakan. Jangan biarkan terhapus oleh awan mendung yang hanya sekedar lewat, lalu pergi dan melenyapkan semuanya. Biarkan semuanya mengalir seperti air, menetes seperti gerimis di antara dedaunan. Dan biarkan semuanya berjalan senatural mungkin. Kita hanya bisa mengupayakan apa yang kita harapkan. Biarlah Tuhan yang menentukan, dan semoga Tuhan menyatukan. Kali ini aku tak lagi bercanda, apalagi berpura-pura soal perasaan. Percaya atau tidak, kamu telah memenangkan hatiku dari sekian nama yang pernah singgah. Hanya kamu yang kupersilahkan masuk dan menjadi satu-satunya pemilik hati ini. Kamu terindah, kamu teristimewa. Aku tak sadar telah menyimpan namamu di bagian hati terdalam, tanpa kusisakan sedikit pun ruang untuk kecewa. Maka dari itu, tolong jangan patahkan hatiku. Lihatlah, senja harapan tampak berseri-seri dan merona ketika kita menatapnya dengan tatapan yang teramat dalam. Kita meluapkan apa yang kita rasa. Kita menuliskan mimpi di atas bias-bias jingganya. Di bawah senja harapan, kita meyakinkan hati masing-masing, mengupayakan sekuat hati bahwa cerita kita tidak akan berhenti di tengah-tengah episode dengan membawa luka masing-masing, tapi akan indah di akhir cerita. Senja, aku, dan kamu.
Mimpi adalah kunci. Apa kabar sahabat? Bagaimana tentang mimpi-mimpimu yang kau hiasi jutaan bintang di setiap malammu? Apakah sudah terwujud? Ataukah saat ini kau mulai menyerah untuk terus berupaya agar semuanya terwujud? Apa kabar sahabat? Bagaimana tentang anganmu yang kau ukir indah di kopimu tiap pagi bersama hangatnya mentari? Apa sudah kau dapatkan? Ataukah saat ini kau ingin berhenti? Apa kabar sahabat? Bagaimana tentang harapan-harapan indah yang kau gantungkan di antara bias-bias jingga sang senja? Apakah sudah kau raih? Ataukah saat ini kau mulai menghapusnya satu persatu harapan itu? Adakala semuanya tak baik-baik saja? Akan ada di mana hari-harimu penuh dengan pilu. Bahkan ada perasaan enggan untuk memulai sesuatu. Akan ada di mana malam-malammu begitu kelam. Hingga untuk bermimpi pun kau begitu ragu. Percayalah, semua orang berlari dengan tempo yang berbeda. Ada yang sudah sampai duluan, ada yang baru tengah jalan, ada yang baru mulai. Selama kakimu masih terus kau langkahkan, selama tanganmu masih menggenggam erat apa yang kau cita-citakan, selama di hatimu ada tekad yang kau bulatkan, yakinlah, ujung-ujungnya pasti sampai juga kok. Jadi, jangan pernah mengeluh dengan keadaan, apalagi sampai menyalahkan Tuhan. Ingat ya, Tuhan itu memberikan apa yang kita butuhkan, bukan apa yang kita inginkan. Karena sejatinya, yang kita inginkan belum tentu baik untuk kita. Sungguh, teramat banyak cara Tuhan menyayangi hambanya. Yang terakhir, semoga mimpimu bisa kau wujudkan. Semoga anganmu bisa kau dapatkan. Semoga harapanmu bisa kau raih. Dan semoga kopimu selalu bisa memberi inspirasi. Teruntuk sahabat, dari sahabat. Di sini masih kusimpan setangkup rindu untukmu. Dari sudut hati, di mana keresahan membias sendu. Kerinduanku kali ini, mungkin Dilan pun takkan mampu menanggungnya. Iya, rindu ini terlalu berat. Tanpamu di sini, aku bagaikan bocah malang yang kehilangan pundak untuk bersandar, kehilangan sayap untuk terbang. Kamu adalah alasan atas senyumku. Kamu adalah alasan atas bahagiaku. Dan kamu adalah alasan untuk rindu ini. Kamu adalah orang pertama yang kubiarkan bebas berpetualang di hatiku, menyusuri kedalamannya. Kamu adalah orang pertama yang kubiarkan lalu lalang di kepala, tanpa ingin kucegah, membiarkanmu bermain dalam hayalku. Dan kamu adalah rindu yang kubiarkan bersemayam di kedalaman hati, tanpa menyisakan ruang rindu untuk yang lain. Kamu terlalu dalam. Kuharap aku tak salah menempatkan seseorang di hati tanpa menyisakan sedikit pun ruang untuk kecewa. Perihal rindu, sebenarnya berulang kali aku mencoba menepisnya. Tapi pada akhirnya aku selalu kalah dan mengikhlaskannya menghujaniku bertubi-tubi. Bukan hanya kali ini, tapi sudah berkali-kali aku dipecundangi rindu. Dalam diamku, ada rindu yang tak terungkap. Aku hanya menginginkan sedikit waktu berdua denganmu. Jika aku egois, maafkan aku, karena aku terlalu merindukanmu. Tanpamu ku tak mampu untuk jalani hidup. Aku memilihmu
untuk menemani di kala pagi tak bermentari, ketika malam tak berbintang, ketika sore tak bersenja, dan ketika hujan tak berpelangi. Aku memilihmu dengan hati yang tak memilih waktu, dengan hati yang tak memilih warna, sepenuh hati tanpa masa. Terima kasih telah memilih menetap, meski terkadang hatimu terluka dan patah. Kamu genggam tanganku dan jangan engkau lepaskan.